Hello guys, welcome back. VST Porte Vlog channel-a in reng ka lawm lut seng cheu. Vawisun ni hin inkantuo kan ei fe a, Burma Bagan veng thlanga. Ngaibana inthokin Eeco van pakhat le bike pahni, scooty pakhat. Maw, mi iengzam kan ni chu ka la hriet naw a. Hung update pei ka ta. Hi video hi bula inthokin tawp chen lo en a. Like, comment, share, subscribe ka lo thaw seng dingin kong fiel cheu a nih. Chun hi program hi iemani tawk kong suklang ding a na. A tawp chen ṭhang seng dingin hi video sung hin kong fiel cheu a nih. Awle guys, tuhin video hung suklang pei ka tih. Hi hi bike pahni le motor pakhat kan zuk tlung a. Lai ka men, doctor ka men lo tlung an ta ti. Ngai bikin a na. Ema deliver maw kha. Delivery boy gal khawm an inchang vong a ni ti. An hung ding. A var lai ngei ka ti a, kei ka hung a nih. Ngai bikin a na. A nal hle a nih. Bikin thar a nih. He thupui hai, kum thupui hai he nun la. He se ve lai la khi tieng khi. Burma Bagan veng, Bulmul Bagan an ti pak lai khin fe thei a ni ta maw, tuna kan umna hi Bulmul Bagan veng thlang a na maw. Hi, fe chun, fe pei chun Bulmul tlung ding chu. Vai ME school kha na maw. Chun, hi tieng inthokin ei fe pei chun Hangkazau bazar ei tlung ding. Chun hi vai mikhuol hai, Ngaibana inthokin mikhuol an hung a. Ngaibana inthokin motor a hung a khawm hi. Bike pakhat le, bike, hi la saw pakhat um nawk a, pahnina bike. Motor pakhat a na. Tuhin scooty pakhat hung nawk a ta. Chu zo a. A dang lo ding ni. Ram hung nawk ding maw. Ha? An ni chu, Modi Eeco, Eeco nan hung. Modi Eeco. Dure ta ti ta. Kita ma to se. A nal hle a nih bikin hi. Guys, thil dim ta naw. Rin e, khawla mi ti, an mi tir ding. Hi bikin hi, guys. Ringnun Zothakhun, solo nunghak Mercyful Rinthang, ei present-a ei thuhriltu ding Pu Lalrothan Damthang. Tuhin, hun hmasa taka Kohran Chairman lawmlutna hun hi ei nei. Vawizan hin Lalpa zarzotuhai ei ni a. Lalpa zar ei zo tlang a, buoina um lovin Lalpan a mi ṭhuoi a, Harangajao Pastor Biel ṭhalai intervisit program khawm a hun le hmun hai mi ṭhuoi tlung hi a hmasa takin mi ṭhuoi tlungtu ei Pathien kuoma ei lawmthu ei hang hril a nih. Vawizan hin keini ti inla, tlungtu kohran ei ni leiin keini khang ti nei rengin hmun khat ei ni vawng a, Bawlmual Bagan Vengthlang PCI kan vang ni kan hriet ta. Program ṭhalai an hang duong a, hi lai hmuna intervisit nei dinga an hang suksuok hi lawmum kan ti bek bek el a nih. Chuleiin chun Lalpa mi ṭhuoina ropui tak hi ei hriet chieng khawm ei nuomsa bawk a nih. Hmun dang dang le hla tak taka hungtuhai po po, vawizan hin hi lai hmuna Lalpa rawngbawl tlang ding le ama inpak tlang ding le a thu ngaithla tlang dinga Lalpa in mi ṭhuoi hi lawmum ei ti tak meu a. Chuleiin chun local kohran pumpui kan lawm tak meu a, chibai kan hung bukna cheu le kan lawm lutna cheu entirnan local mihai po po in kut kan ti ban an phar ei ti le. Kha an lawm lutna cheu a nih a. Lalpan an hung sunga an program hai po po malsawm sien la ei nuom a. Chun vawizana hungtuhai po po hi, hi lai hin tukum hin biel inkhawmpui um ding a nih a. A hungtuhai po po hi hung ṭhang ngei ngei dingin lungril takin kan hang fiel cheu a, in ruol le paihai khawm kin hung fiel sa dingin kan hei ditsak bawk cheu a nih. Pathien zarin dam ei ta, ei program khawm vawizan ei program hlawtling takin hmang ei ta. A tieng pei khawm biel inkhawmpuia Pathien zar zoin lawm takin ei tlang naw ding a nih. Lalpan ei khawmna thar takin malsawm pek raw se. Pui ngir zing ei ta, ei thawlawmhai hi ei assistant leader Pu Lalhmatsangin a mi hang pek ding a nih. Hla ṭhuoituhai hang en dingna dingin ṭhalai hlabu number 2-na kha. Tuhin ei ṭantu um tak chang ding a hei tu zong en raw se. Zan ei program siem ang taka hun le hmun mi ṭhuoitu ei Pa Pathien chu inpakin um sien la. Ei chang thlangang ni ka thaw ei tu ruol ei hun ni na ka ni lem ka lungrila ei lang Pathien thu ei pawl khawm lem ei la ka ei nuom a. Habakuk bung 3 chang 17, 18. Thei chang kung chu par naw sien khawm, grep chu a ra um naw bawk sien khawm, olive leia sin induina chu hung thlawnin, lohai chu bu insuo naw sien khawm, beram ruok chu a ina inthawkin sat tlaka umin, bawng ina chun bawng ruok khawm chu um naw bawk hai sien khawm, Lalpa chun hlim ka ta, ka sandamna Pathien chun lawm ka tih. Thutak ropui taka ei hung tarlang chu Lalpan ei lenga chang sien a thar takin malsawm pek raw se. Khawvel dam sung khawsakna ngaituo ei pu taka mihriem ei fak zawngnain ang seng naw a, a ṭhen kut sin thaw, a ṭhen sawrkar hnuoia sin thaw, a ṭhen business le a dang dang ei sin thawnahai an ang seng naw. Rimrim takin sin ei thaw a, ei sin thawnahai ei hmu naw phat le lunghnuolna dam le inkhawm thla danahai dam le ṭawngṭaihai chen khawm pei nawna changhai khawm um ngei a tih. Amiruokchu hieng hunahai hin ṭhalai hrat lai ei ni angin Lalpa bela Lalpa hratna thar changtu ṭhalaihai ni seng theina dingin a thutak ropui taka lei hung suklang chu Lalpan ei lenga chang sien a thar takin malsawm pek raw se. Pathien hmaa pumin lawmthu hril ṭawngṭaina. Lalpan a thu hi a ding ma sung pe se. Thung sa khan, changtieng le, changtieng le, voi tin panga mi sana ke kam kan ang bang kan muana chu. A lien pa hi kan vir chau le, mun ding a chau le, kan mu ta. Chuleiin thu hril sawt hlak an mi ti hlak a. Ka hril sawt hlak anga ngai hai pawn, ka voi tin panga mi hi an la. Ka hril tawi hlak anga ngai hlak hai pawn, changtieng panga, changtieng panga mi an la, chu chun mi ku vel an phak chu. Hei ringa chun, Pathien thu a bikin theology student ni lo lei khan Bible thu hmet rem ding, hmet rem lo ding ti hai khawm hei la furna tam tak a um hlak ding a nih a. Theology background, theologian hei ni lo lei khan chuong khawm chu in hriet thiem ngai hung ngen nawl nawl a nih ti chu hun hma tieng panga hei hung suklang sa bawk a nih. Pathien thu a hang lut ei tih. Galati zieka mi bung 4 chang 3 le chang 4. Galati bung 4 chang 3 chang 4. Chuong angin eini khawm naupang ei ni lai khan khawvel dan hnuoia suokin ei um ni sienla khawm a hun bi a hung kim kha Pathienin a naupa nuhmei inei dan hnuoia hung pein a tir suok ta a. Chu zoa Pathien thu thienghlim bawka ei hang suklang nawk ngai nuom chu Inpakna Hla number 83 chang 6 le chang 11. Inpakna Hla number 83 chang 6 le chang 10, chang kan nang suklang ei tih. Edomhai le Ismaelhai puon in dam, Moabhai le Hagarhai dam, Gebalhai le Ammonhai le Amalekhai dam, Philistinhai, Tura khuoa umhai le Assuriahai khawm anni tieng an ṭhang ve a, Lota thlahai chu an ṭhangpui a. Anni rawi chu Midianhai chunga i thaw ang dam, Kison vadunga Sisera chunga i thaw ang dam, Jabin chunga i thaw ang khan thaw ve rawh. Pathienin a thu thienghlim ei suklang hai chu chet chet a than man sawm pek raw se. Tulai khawvel ei hang en a, internet ei hmang vong ta. News tieng hmun hai chun headline-a ei hmu hmun tak chu Middle East tieng panga indona a nih a. Bible ei inchukna le Bible, Thuthlung Hlui hun po po ei en a. Israel hi hnam fel bek bek chu an lo ni naw, amiruokchu Pathien hnam thlanghai an ni ti chu ei hang hriet bawk a. Chuong lai zinga chun, vawizana ei chang thlang bik a khawm, nakie ta ei khawm chu Thuhriltu bung 12 chang 13 ti ziek khawm kha, Lal David a naupa Lal Solomon Israel a mi, ama thuziek a ni bawk a. Nakie ta a pahnina, Bible thu ei hung ti kha Isai, Galati bung 4 chang 3 chang 4 le a, Inpakna Hla number 83, ei hang suklang hai kha, historical hung tieng panga, Thuthlung Hlui le a, Thuthlung Thar a khawm, Israelhai ngirhmun ding dam a hrilna a lo ni nghe nghe bawk a nih a. Vawizan hin ei hang inpawt tlangna hmasa ding thupui pahni, pakhat ni zing siin, pahni anga ei hang ṭhe chu a fe hmun khat zing ding khawmin, ei hang hril lut tum bawk a. Lal Solomon kha, khawvela a um lai khan, ama anga hausa, ama anga nei, ama anga var, ama anga thiem, tu khawm khawvela an um naw a. Lal Solomon thilthawtheina po po chu a rambung danghai khawm kha, a va hne theina dingin, rambung danga an nau nunghak hmelṭha deu deuhai dam va nia, chuong chun inlaichinna. Mak le tak pu chu, hieng angin, Hmarthuva khawm an lo ti a, chun sipaihai khawm an lo ti hlak a. Mak le tarpu chu an inhlawm chun, tu khawm zei lo ding, zei chun an pahni zei el ding, tiin sipaihai khawm an ti hlak a. Ieng leiin am ti chun mak le tarpu chu a tlangpuiin an inrem hlak ni ngei ding a nih a. Chuongchun Lal David khan ama rorelna kha a zauna ding, Lal Solomon khan ama rorelna kha a zauna ding khan le a rorelna kha mihaiin an do thei naw ding le a hrat tul tulna ding khan, lal danghai an nuhmei, an nauhai khawm a nei a, chuongchun inlaichinna ṭha tak a siem pei a. Bible-a ei hmu pei dan chun Lal Solomon-in nuhmei tam tak khawm a nei nghe nghe a nih ti khawm chu ei hmu a. Chuongchun khawvel inhawitirna hi a chen naw, iengkhawm a um naw a. Lal Solomon chun varna khawm a dam, annawleh Lal Solomon chun hienga grep huon siemna le uain siemnahai khawm ni sien la, chuongchun nasa takin khawvel inhawitirna po po kha vawisuna a chen ti a ngai hi lai hmuna umtuhai po po a chen ve, chen ve, chen ve khawm ei chen phak teu teu naw, Lal Solomon-in a lo chen ta sa vawng a nih a, a rorelna hun sung khan. Chuongchun ama khawvela inhawitirna dingin thil po po a test vawng a, thil po po a chan tawk a hmu phak china khan an tem vawng ta ti khawm chu Lal Solomon-a chanchina chu kan hril a, ei hriet thei a. Thuhriltu bung tawp tieng panga ruok khan chu Lal Solomon-in thil po po a chen hnung le a, thil po po intem ding ngai an tem hnung le a, hausakna le varna le iengkim ama kuoma a um ta hnung, rangkachak annawleh thil hlu tam takhai kuta um zing ngirhmuna a um lai khawmin a beidawng an ta, a lungngai an ta. Ieng leia beidawng le lungngai am a na ti chun, vawizana ei thupui, Pathien ṭia a thupekhai zawm. Khawvel po po a intem theihai po po le a, chuongchun insin theihai po po an sin vawng ta. Amiruokchu hi khawvel thil ei hin khawm lungawina ding a um naw a, lungawina um sun chu Pathien ṭia a thupekhai zawm. A mi siemtu ṭia a thupekhai zawm naw hi chu lungawina ding a um naw tiin a hun hmawr tieng panga chun Lal Solomon chun a hriet dawk a ni ta. Ruo sur, ruo sur. Ruo sur, ruo sur. Hai. Ruo sur e. Dawm ro, dawm ro, dawm ro. Dawm, dawm ro.